¿Te ha pasado alguna vez que estás en silencio, sin hacer nada especial, y de pronto te das cuenta de que estás apretando la mandíbula con fuerza? Y te preguntas, ¿pero por qué estoy haciendo esto ahora? Pues hoy te traigo la respuesta. Porque el bruxismo, ese hábito de apretar o rechinar los dientes, no empieza en la boca. Empieza antes, en otro lugar. Y entenderlo cambia por completo la forma de abordarlo. ¿Lo vemos juntos? Hola, bienvenidos a este nuevo episodio de Optosofía. Hoy vamos a mirar un poco más de cerca algo que afecta a muchísimas personas, aunque no siempre lo reconozcan. Se trata del bruxismo. Y lo primero que quiero decirte es esto. El bruxismo no es solo un problema dental. Se manifiesta en la boca, sí, pero su origen está en otra parte. Y no es solo un mal hábito que tengas que corregir con fuerza de voluntad. Es una respuesta corporal, es una forma que tiene tu cuerpo de protegerse, de contener lo que no sabe muy bien cómo gestionar. Cuando el sistema nervioso se activa, ya sea por estrés, por sobrecarga, por esos pensamientos que no paran nunca en tu cabeza, pues ese sistema nervioso entra en modo alerta. Y uno de los primeros sitios donde eso se traduce en tensión es en la mandíbula. Lo curioso es que realmente tú no decides apretar. Es el cuerpo quien lo hace por ti, como si te estuviese diciendo, mira, ya lo aguanto yo, no pasa nada, yo lo sujeto aquí. Y claro, si esa tensión se mantiene en el tiempo, aparecen las consecuencias. Dolor en la mandíbula, problemas con los dientes, rigidez en el cuello, fatiga visual e incluso dificultad para dormir. Entonces, ¿cómo salimos de ese patrón? Pues primero, no luchando contra él, no intentar relajarse a la fuerza, sino dándole al cuerpo una alternativa más amable. Podemos enseñar a nuestra mandíbula a descargar toda esa tensión de forma suave. Los ejercicios de respiración son muy útiles, de los que vamos a hablar además en un próximo episodio, y ya te voy adelantando que este domingo vamos a hacer una práctica en el canal de YouTube en la que vamos a hacer una serie básica de respiración. Te lo cuento por si te apetece practicar conmigo, va a ser el domingo próximo en directo a las 10 de la mañana. Y bueno, después de este inciso, vamos a la práctica que quiero proponerte hoy. Es una práctica sencilla para soltar la mandíbula desde el cuerpo. Puedes hacerla ahora mismo si te encuentras en un sitio tranquilo y, por supuesto, puedes parar un momento. Vas a hacer esto. Vas a apoyar la yema de los dedos justo delante de tus orejas, donde notas el movimiento de la mandíbula. Y ahí, sin presionar, haz un pequeño masaje en círculos muy, muy suaves, como si acariciaras esa zona por primera vez. Una vez que hayas masajeado ahí durante un minuto, un par de minutos, desliza los dedos hacia abajo siguiendo el borde de la mandíbula hasta llegar a la barbilla. Sigue haciendo círculos pequeñitos bordeando todo el hueso de la mandíbula inferior. Puedes incluso hacer un masaje amasando la piel de la cara de forma que el músculo se despegue un poquito del hueso. Al final, cuando termines de hacer este breve masaje, coloca tus manos sobre la cara, permite que la boca se abra un poquito sin forzarla, solo dejando espacio, dándote ese permiso para no sujetar nada por un momento. Y eso es todo. Es algo que parece pequeño, pero si lo haces con atención, vas a notar que toda la tensión acumulada en esa zona de la mandíbula empieza a ceder sin tener que hacer nada más. Por supuesto, acompáñalo de una respiración lenta y profunda.
Realmente el bruxismo no es un fallo de tu organismo, es una forma de resistir y también es un aviso de que quizá estás sosteniendo más de lo que toca y tu cuerpo, que siempre va un paso por delante, te lo está diciendo con el gesto más primitivo que conoce: cerrar la boca, apretar y aguantar. Si te pasa, que sepas que esto es más común de lo que parece y que no se resuelve a base de fuerza. A veces basta con abrir un pequeño espacio, poner un poco de conciencia y darle un mensaje claro a tu sistema. No hace falta sujetarlo todo, puedes soltar. Y hasta aquí el episodio de hoy. Espero, como cada día, que esto te sirva. Y si además te apetece seguir explorando un poquito más, te invito al Club Los Ojos Flexibles, que es mi espacio en YouTube donde comparto prácticas guiadas, ejercicios para relajar la mandíbula, pero también la mirada y el cuerpo entero. Y que a través de eso puedas empezar a ver desde un lugar distinto. Todo a tu ritmo, sin prisas, sin exigencias. Cada lunes tienes contenido nuevo, clases grabadas, clases en directo, tips de cuidado visual. Bueno, puedes encontrar muchísimo contenido para ayudarte a mejorar tu salud visual y evitar futuros problemas oculares. Por si te interesa, te dejo el enlace en la descripción. Muchísimas gracias por estar aquí, gracias por mirar con atención, gracias por acompañarme en esta aventura visual. Si te gusta el episodio, ya sabes lo que te voy a pedir, que le des un like, que lo compartas, que me dejes tus comentarios. Nos escuchamos en el próximo episodio. ¡Hasta mañana!